Third personal foul. Wala pa. Foul by jersey number 1. Substitution. Number 6 out. Number 4 in. After next game, Himmalay versus Nabatagan. 10, 2, 3, 5. Kulang.